Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Mga istol kan mga paratyendang burak sa gilid kan tinampo sa Barangay Pacul, Syudad ng Naga, higot na binabantayan kan barangay asin kan PNP. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Higot na binabantayan kan Barangay Council asin Philippine National Police ang mga stall kan mga nagtitinda nin burak sa gilid kan tinampo sa Barangay Pacul, Syudad ng Naga, ngunya naundas. Sigun ki Kagawad Eduardo Riniba, para sa partisipasyon kan ibang mga tanod sa pagbabantay sa Laloma Cemetery sa Barangay San Felipe. Sa roman sa perming binabantayan ninda ang ruso kan tawo na nagbabakalin burak. Nagikan pa sa baga mga lugar tanganing mamantinir ang pase orden asin marhay na bulos kan trapiko. Sa Barangay Pacul po, aramtaman sa na po baga na iwa kita ning flower farm sa Barangay Pacul, dyan sa kilometer 9. So nakafocus po sa tuyang mga barangay tanods, sa pangil po kang pagmanda kan sa tuyang punong Barangay Josué P. Perez, na mabantayan, magkaiguan po ning tanod na ka-assign duman para ma-facilitate po si peace and order, si traffic, and then mabantayan man po si mga medyo may datang gibo dyan. So, siguro po, ang aram ko po nga na ni Batang Tanod, piga-assign pa man po dyan sa may San Felipe Cemetery, kung kaya po, ang mga tanod tabising maray sa ngunyan. Sa ngunyan nagtitinir na tranquilo ang sitwasyon sa lugar, asin na hanggang sa agaan mahigot na pagbabantay kan mga otoridad sa nasabing lugar. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagpagirumdom ang Camarines Sur Police Provincial Office sa paagi ni Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camarines Sur PNP sa mga jóvenes na mabisita sa mga kampusan tungo niya na banggi na dai magsulo asin iwasan na makipag-olay sa mga daibistadong persona. Pinatanidan man kan opisyal ang mga magurang na perming bantayan ang sa indang mga aking babae para makaiwas sa mga personang may maraot na plano. Nananawagan at mananawagan po kami ulit sa mga magulang na yung mga anak po natin, lagi po natin babantayan, pamayuhan po natin, na kapag yung mga alanganing oras na po, huwag na po natin silang papayagan na lumabas pa, lalo na po may mga, at alam naman po natin kapag yung panahon po is masama rin po. Ulit, pinapaalalahanan po natin yung ating public na mag-iingat palagi. Huwag po tayong, kumbaga, lagi po tayong may kasama. Huwag na nating hahayaan na mag-iisa lang po yung ating kamag-anak or yung, lalo na yung mga minors natin. And then yung mga babaeng anak natin, parati po tayong mag-iingat. Padagos pa sa mga bareta, uminabot na sa 1,778,947,344.38 pesos ang danyos na pinagwalat kan Bagyong Paeng sa Kabikolan. Basado sa report kan Office of the Civil Defense, 376,059,500 pesos ang nadistroso sa lado ng lokal infrastruktura. Mantang sa agrikultura, igwang partial damage na 701,412,844.38 pesos ang danyo sa agrikultura, mantang 1,475,000 pesos sa National Irrigation System Level 1 sa probinsya ng Camarines Sur. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Permisa ng mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay.